Halo ibu-ibu, kali ini saya mau memasak bakmi goreng. Bakmi goreng simple, tapi rasanya nggak kalah sama yang di restoran. Jadi bahan-bahannya saya pakai ini daging ayam 50 gram, daging sapi 30 gram, lalu ini satu kayak otak-otak ikan, lalu 2 biji bawang putih, 3 biji bawang merah, ini saya cincang halus, dan juga ini saya pakai kucai 1 genggam, tauge 50 gram, dan ini 1 pak mie Hokkien mie, ini sekitar 400 gram, dan juga saya pakai 2 biji telur, ini nanti akan saya bikin telur dadar. Nah, selain itu saya juga pakai garam, merica, minyak, saus tiram, kecap manis, kecap asin. Oke ibu-ibu, sekarang kita mulai memasak. Oke ibu-ibu, ini sekarang saya mau menumis bawangnya terlebih dahulu. Setelah bawang-bawang harum, lalu saya masukkan daging ayamnya, lalu daging sapi, selanjutnya kotak-kotaknya, kita masak sebentar sampai dagingnya berubah warna. Lalu selanjutnya saya akan masukkan mie-nya. Saya kecilkan api. Lalu saya mau kasih bumbu-bumbu. Jadi saus tiram 2 sendok makan,
Kecap manisnya saya kasih 3 sendok makan dulu ya ibu-ibu. Lalu kecap asinnya 2 sendok makan. Garam setengah sendok teh. Merica secukupnya. Lalu ini saya mau kasih kayak kaldu ayam, kayak ini non MSG. Jadi saya mau pakai setengah dari satu kotaknya gitu, setengah aja. Kita aduk-aduk dulu. Kita aduk-aduk terus supaya rata. Wah, sudah mulai tercium harum. Saya tambahkan lagi kecap manisnya 1 sendok makan ya ibu-ibu ya. Kecap asinnya juga saya tambahkan 1 sendok makan. Ya lebih sedikit lebih medok warnanya. Lalu selanjutnya saya masukkan kucainya. Ini kucainya 1 genggam aja saya pakainya. Kita masak sebentar lagi ya ibu-ibu sampai kucainya matang. Kucainya nggak bau mentah. Lalu selanjutnya saya masukkan tauge.
Ibu-ibu kalau mau pakai udang juga boleh ya. Bisa ditambahkan udang, atau yang suka pedas bisa ditambahkan juga cabai rawit. Ya, kita masak lagi, kita aduk-aduk sekitar 2 menit lagi. Ya, ini sudah siap. Pokoknya sudah bisa kita masukkan.